Belai no uanama singcha tai kirima singcha khe ha kuwagwi nok bai kakhlai thangkha. Kaidok nukhung hai khe ba soita family ni borok tabuk boro tongnai. Amchaini luku hai khe ba borok rok uana laijak. Borok boro tongnai, boro chanai hwnwi. Phiya ba nok simi ya, kuwai bagan rok bo belai no nosto hai khe ba khoti wngkha. Chini camera mangpili o nugwi mankha na. Phiya koktwmani bisingtwi sai manmani wngkha, abo wngkha North Hangkhor bai khopjak Tulasekhor Jompui Hill lama wngkha Kanchanpur to Jompui Hill jora National Highway lama swnamjakmani NHID CLC ni bisingtwi tabukbo NHID CLC phaiwi naiphaiya. Haini bagwi tini TTAADC ni haphangni bisingtwi thangwi naikha EM borom gwnang Rabindra Debbarma tei EM borom gwnang Buba Ranjan Reang tei Tipra Mothani President borom gwnang BK Rangkhol, khobwi Dhalai District ni President borom gwnang Ratish Tripura thangwi visit khlaikha. Phung kaham, hambai jotono. Tini chwng man gwnang ADC ni EM rok, tei official rok, parao chwng program khai tini oro phaikha. Obo nugwi chwng baksa ba ang hai tei rok ba obo tei hathai kwcharo kakmani nukya kho. Nukphano juda juda jaga thangwi nukmani. Chini Tripura bisingo obono poila chwng tini nukha. Ebong oro para borok jodi ang ongkhlai bwswk ani bwkha dukho wngkha. Hai tei no borok bo uanakha, uansukha. Bono borokno bo chwng bwkha loge rikha. Loge riwi chwng kuno khlaimani kwrwi, khlaithai bo kwrwi, mamo maya bono. Hai phano sorkaro tongnairok, ADC wngthung, state wngthung, chini MLA rokno, chini EM man gwnang rokbo tongpaio. Chwng je mamani, abo chwng ma khlainai. Ebong oboni beyond ba state government no chwng sanai ebong central government no, borok je construction no ongkhor kha tabuk. Tamo bagwi bo hai wngkha. Ono para rok jodi siya twtwi hai wngwi thangkhlai borok nosto wngnai. Boni bagwi no chwng tini oro program khlaiwi ang kha kaham janogo chini EM rokno, tai oroni para borokni okra rokbo tongo. Borok bai bo chwng malaikha. Borokni bwkha dukhu kosto bo chwng khnanai. Ebong chwng mungsa khlai maya phano chwng uansugo je borokni loge chini bwkha bo tongo. Ebong oro borok, ang oro class 7, class 8 pore phuru o parao ang tongo. O Munpui ang porekha. Boni bagwino ang bo oroni parani borok hai tei no ma tongo. Ebong tini chini loge phainai jotono chwng bwkha baksa wngwi no salaiwi tamo khlai mannai. System o, administration ni system o tamo tamo tong chwng beraiwi nainai. Abo paiwi chwng tamo khlai mannai chwng agoknai. Tabuk immediately bo chwng ha rinai abo bo chwng sai maya. Rang rinai abo bo chwng sai maya. Kintu ADC tei chini zonal office o chwng kok langnani naio je chwng bo 5-10 din bisingo khoksa khoknai phano chwng o parani bagwi rohornai. Chini bwkha bo chongjagwi tabuk tongkha. Kintu aswk wngnai, aswk wngnai chwng sai maya. Chini abo tei grief jorao, abo tei devastation o chwngbo ongsodari, ongsogrohon khlaiwi hinwi chwng ekta token prai rinani bwkhao chongjakmani tini bo chwng ma sakhlaio. Tai norok bo kaham khlai bo awai khlainani wngthung ebong bo jaga buphuru tamo wngnai bo chwng sai maya. Tini loge rinai ADC ni EM man gwnang EM rokno bo kha kaham ribo, tai staff rokno bo kha kaham ribo. Hambai, jotono hambai. Sir, bo din khe ha phatiye ba ha kaiye thangmo ni uansukma le twma wngye tong, bo ki watwi phai de wng na miya salsa swkang rogo je bhumikompo phaimani yagulo de omo khe phati kana na bo. Mainly khe National Highway, ekdom bo tola o National Highway tongo, tabo chini je chwng bachamani kisuta uklao. National Highway construction khemoni sathe sathe jang bai ni land aste aste watwi phai khe abo erosion wngye ha wngphai kha. Brang Purbe ha je setting tongo abo loose wng tha. Khe aboni karono jang bai protection ri phano tolao mahasa protection wng yang ye abo ha pura down wng thamoni karon khe, landslide wngmani karon khe ang asa ang michimoni jorao jaini observation mote o nainai ha je bo National Highway construction ni karono no wngo. Himba National Highway khe construction to joton bai no kaham, abo National Highway tangmono chaya himon kauya. National Highway tangmo to chini jotoni, joto lugoni ebong state ni bo Mizoram ebong Tripura dono state bo connection wngnai. Aboni bai se bo National Highway tango. National Highway tangmani uddesho to kaham no. Tobe jangni je ha loose wngmani karono abo landslide wngkha. Hingkhe tao chwng nok haro phaiye nok bangma rok, building construction tak ta chole tong. Tao chwng chini uklok himbo building ekdom pillar muhasko tangsa do. Koi poribar rok emne khoti rok wngkha na? Prai no, miya khibo song phaimo 10-12 poribar wngkha. Hingkhe duita family ang miya khi je report maimo jorao je chini duita family khe borok khe jaga pha maya, borokni je jaga khe pura abo landslide ni matango klaising tha. Khe tao brang nok tang pho brang ni extra jaga kwrwi kha. Hingkhe aborok SDM bai miya khi salai ma hiye, ang nijeso SDM bai thangye malai ni pho SDM kwrwi khe apo brang kagoj rok pho kaham khe angno riruk maya mon karono uchi tini tei waisa chwng ADC ni pokho hoite o chwng phaiye chini je boroni grievance, boroni je dukho durdosa no tei waisa chwng kaham khe mchinai, ekhe bono twiye chwng sorkar no ebong chwng phono joto maisak chwng joto maimon jorao chwng phono help khenai, akhe state government phono nono phono chwng janainai. Akhe je construction company bono phono chwng brang bai phono salainai dorkar. Je bai khe brangno, brangni problem no chwng solve khemainai, abo chwng salainai somadhan ma khenai. Bono joto, tre ang message rinai ya, basu ono, hambai.